trzecia walka dzisiejszego wieczoru. Kategoria do 77 kg semi-pro MMA. A zmierzą się Piotr Stasiewski z Matadores z Katowice. Jego rywalem jest Kasjan Włodarczyk. Pierwszą rundę, wspomnę, 3 razy 3 minuty. Spokojna stójka. Tak, myślę, że na początku będzie jakieś wybadanie. Ale proszę, pierwsza kombinacja, lewy, Poszliśmy prawy. znowu z wagą w górę, także tu już nie ma żartów. Te ciosy są naprawdę coraz mocniejsze. To już będzie ważyć swoje. Kopnięcie na łydkę z tego co widziałem. Tak, tutaj próbuje spychać Kasjan Piotra pod siatkę, ale... Kasjan jak na ten moment bardziej aktywny, chociaż Piotr się zrewanżował wewnętrznym low kickiem. Piotr krąży wokół Kasjana, ale nie powiedziałbym, że jest mniej aktywny. Nie chcę pozwolić dać się zepchać całkiem po tą górę. Proszę bardzo, teraz piękne kopnięcie. Taki middle. Weszło. No, myślę, że tak, delikatnie pod łokciem. Gdzieś tam na pewno odczuł to Piotr, to się zawsze gdzieś tam czuje. Ale krążą wokół siebie panowie tutaj. Niska garda ze strony tak. Piotra. Kasjan cały czas gdzieś tam próbuje napierać, tu już delikatnie pod siatkę próbuje wejść z Piotrem. Tutaj lekko nawet Piotr może tanecznie, tak. Prawa noga do przodu, lewa na zmianę. Może będzie próbował gdzieś tam pod siatką bardzo szeroko otwarta garda, naprawdę podziwiam. Tak. Tutaj musi być jakiś plan w tym. No na pewno. Zobaczymy. Gdzieś tam wydaje mi się, że trochę bardziej delikatnie aktywny Kasjan, gdzieś tam spycha cały czas, ale teraz proszę, taki zamachowy. Widać te ciosy, że one będą zadawane. Tak teraz jest. jakaś próba zejścia po nogi, właściwie zmarkowania zejścia po nogi. Tak jest. Żeby wlepić ten prosty. Ale cały czas tutaj jestem osobą, która spycha Piotra. Na razie tutaj nie widać, żeby zawodnicy odczuli swoje ataki nawzajem. Tak. Piotr bardzo mocno próbuje tą lewą ręką wykończyć na podbródku Kasjana. Ale tutaj ładnie przechwycenie, od razu chciał z ciosem tutaj Kasjan zaskoczyć. Ale teraz weszło, Piotr tak, tutaj i dotarło zasadził. to, co miało, dotarło. Jesteśmy kawałek od klatki, ale było słychać ten było cios, słychać. Naprawdę weszło dosyć soczyście. Cały czas tutaj krąży Piotr, tak. Wybranie. A takim zamachowym gdzieś tam próbował trafić, ale musi też uważać, bo no tak mi się wydaje, że Piotr liczy bardzo mocno na ten swój lewy. A i proszę, i znowu zamachowym takim. Musi też uważać, bo obniża przy tym głowę, gdzieś by się mógł się ale zauważ, że panowie walczą bardzo szeroko w tym momencie. Proszę, ależ proszę. O! Delikatnie więcej celności chyba ma w tym wszystkim Piotr, tak mi się wydawało teraz, ale nie jestem proszę i wejść teraz w clinch. Gdzieś tam zaczerwienione ma boki Kasjan, o proszę. O i teraz łapanie i wejście proszę, clinch. Wydaje mi się, że tutaj nie damy rady z tego kolano, tak. Piotra. I mamy koniec pierwszej rundy. Prawy bok Kasjana dość mocno już obity w tym momencie. Jak mam być te kopnięcie dotarły. 4 to... Tak, jak ma być 4 to stójkowo panowie na ten moment chyba. Ciekawie. Najwięcej nam zresztą widzimy na powtórce, co tu się dzieje. Nie wiem, czy będzie ten cios, który tutaj jest. Dwa, tak. Tutaj to przechwycenie nogi. Tak. No, mimo, że to Kasjan spychał, to Piotr wydaje mi się był trochę cenniejszy w tych swoich ciosach. Widać, że Piotr jakby próbuje tymi ciosami z zewnątrz dotrzeć do swojego przeciwnika. Natomiast tak jak mówiłeś, faktycznie opuszcza się nisko na nogach, to jest dosyć niebezpieczne. Może się nadziać na tą lewą rękę przeciwnika. Może tam powędrować i wtedy no i wtedy ciężkie chwile. Możemy zejść do parteru, a możemy skończyć, zobaczymy. Przypomnienie strategii w narożnikach. Piotr stoi. Kasjan odpoczywa na siedząco. Mamy jeszcze 2 rundy przed sobą. Muszę powiedzieć, że na ten moment nikt nie zawiódł. Wszystkie walki bardzo ciekawe. Jak najbardziej. Bardzo dobrze panowie chcą się pokazać, to jest ich szansa. I zaczynamy rundę drugą. Proszę bardzo, zbicie piąteczki i lecimy od razu tutaj. Schemat na chwilę obecną ten sam, to Kasjan gdzieś tam spycha mocny doping kibiców. Próbuje krążyć wokół, ale bardzo ładnie i znowu
Cały czas próba takiego wyczucia, wejścia w Tutaj tempo, narożnik zarówno z jednej, jak i podpowiada. drugiej strony. O, Proszę, to teraz był taki mocny tak, cios. i dlatego Piotr musi uważać przy opuszczaniu tych rąk, przy tych zamaszystych ciosach, bo gdyby wszedł, Piszczel dotarł na żebra zdecydowanie, Tak. także Kasjan zapunktował bardzo mocno w tej sytuacji. Przypuszczam, chce się zrewanżować teraz za swój bóg, ale w wejście tym momencie z Piotr takiego- dociska do klatki. tak, ładnie skrócił dystans od razu, dociśnięcie. Co tu się wydarzy? Kolano ze Ale strony proszę Kasjana bardzo. i odbicie. Tak jest, biodra dokleił Od do siateczki. siatki, odbił I teraz kolanem. idziemy w drugą stronę. Tak jest, i teraz znowu to Kasjan, O, proszę bardzo. High kick. Tak, chyba ręka- pierwszy. ale na rękawicę co prawda, ale to na pewno odczuł Piotr. Wiesz, rękawice są tak naprawdę tu bardzo małe, więc te wszystkie ciosy są mocno odczuwane przez zawodników. Ale tak jak mówiliśmy, waga 77 to już nie są żarty. Tym Jasne, bardziej, że te panowie ciosy ważą grubo ważą. ponad 80 kg dzisiaj. Lekkie dystansowanie ze strony Piotra. I kopnięcia na łydkę. Front kick. Znowu ten high Znowu kick. high kick, No. ale na rękawicę, prawda? Bo akurat tu nie Tak, widziałem tak. dokładnie. Musi Piotr uważać, tym bardziej, że ma tendencję do opuszczania rąk niżej. Ja wiem, że to taki styl McGregora, ale jednak. O, tutaj lekki młynek nogami, nie było wiadomo, czy poleci, czy nie poleci. Rowerek nam tutaj, ale I proszę bardzo, wejście w nogi i skuteczne opalenie. Zobaczymy, czy Proszę przeciwnik w stanie bardzo. nie udało się utrzymać. I idziemy pod klatkę. Mocno dociska tutaj Piotr, Kasjana. No i co tu teraz zrobić? Co tu teraz zrobić? Ale Kasjan, proszę bardzo, tutaj tyłek przykleja do siatki jak Nikt nie najbardziej. chce się dać wywrócić. Chce obrócić Piotra, Bardzo no i to mu słusznie. się udaje, proszę, wychodzi z tego klinczu. No już po raz drugi Piotr wchodzi do tego klinczu, ale no niestety nie udaje mu się tam nic Nie, wyczarować. ale sędziowie akurat mogą też na to patrzeć. Jasne, pewnie, że tak. I tutaj kolejny Trzeci high kick ze strony Kasjana. Tak jest. Trzecie wysokie kopnięcie. Pycha mocno tutaj, teraz Piotra pod siatkę. No, gdyby udało mu się gdzieś tam Bardzo dobrze ogląda się tę utrzymać. walkę. I czwarte kopnięcie na głowę. Tak. Lekki front. No, na te high kicki musi Piotr uważać, tym bardziej, że to już coraz bardziej odczuwa zmęczenie, te ręce są coraz niżej, musi Kasjan być z kolei czujny. musi uważać na lewą rękę Piotra, bo Tak. tutaj było chyba 5 prób w obecnej rundzie, która właśnie dobiegła końca. Nawet nie zauważyłem, jak to zleciało. Ale kolejna bardzo dobra runda, naprawdę ciekawie. No i mamy. Proszę. Jest Te high kopnięcia kick, na proszę głowę bardzo. wchodzą. Wejście ze strony Wejście Piotra, nogi ale od próbował, razu szybko Kasjan wstawał i tutaj kolejne kopnięcie. Piotr miał szczęście, że się tu zasłonił tak naprawdę w tej sytuacji. Tak, ale musi uważać na te high kicki, bo naprawdę te Zdecydowanie. ręce będą teraz coraz niżej, będzie zmęczony. Musi pamiętać, żeby podnosić tą gardę, bo naprawdę gdyby Kasjan takim czysto trafił, no to mogłoby To być ciężkie mogłoby być po chwile. walce. Tak jest. No, może będzie jakaś zmiana z jednej bądź z drugiej strony, może bardziej Nie przyłożą się do, powiedzieliśmy jeszcze tego, ale Piotr debiutuje dzisiaj na gali Silesian MMA. tak, może bardziej przyłożą się do tego do prób sprowadzenia do parteru, będą próbować gdzieś tam czarować. Ale naprawdę dobra walka zarówno z jednej, jak i drugiej strony. Kasjan natomiast to zawodnik, który na gali VIP numer 8 zwyciężył w pierwszej rundzie. Ale wydaje mi się, że trafił na trudnego przeciwnika dzisiaj. I mamy trzecią, ostatnią rundę. Panowie naprawdę te ręce mają nisko. Chcą się bić. Niskie kopnięcia ze strony Kasjana. I A próba od razu wejścia tutaj Piotra. Wydaje mi się, że ciut próba zbyt, wejścia zakończona kolanem na głowę. tak, ciut za daleki dystans tutaj próbuje Piotr. Musiałby podejść bliżej, by W stylu skrócić. rodziny Gracie, tak? Z jednej strony oktagonu na drugą. No to Ale w tej chwili już ciężko kogoś na to w nabrać. dzisiejszych walkach to nie przejdzie. O, I ten high po raz kolejny. Musi na to Piotr uważać, Ale naprawdę. nie wzruszony. Ale myślę, że poczuł Na swoje. pewno poczuł, ale jest... O, No, za daleki dystans i może się naprawdę nadziać na to Piotr. Musi uważać tutaj z takimi zejściami. Wiem, że Tutaj można zmęczenie. wyłapać jeszcze. Obraca się tu, nie może tego robić naprawdę, bo można dostać naprawdę konkretny. kolejny cios No, ze wydaje mi się, strony Kasjana na że zmęczenie głowę wychodzi. Piotra.
Cały czas aktywnie tutaj Kasjan spycha Piotra, cały czas widać już Rozkopuje, to próbuje go zmęczenie. podciąć odrobinę. Piotr próbuje się tutaj ruszać, ale no... Piotr narobił dzisiaj kilometrów w oktagonie, cały czas na zewnętrznej. Tak, ale dobrze, rusza się cały czas. Front, Proszę, i kolano tutaj ze jakieś... strony. Minuta 40, znowu próba zejścia. No, No nieskuteczne te próby obalenia, na ten moment tu jest wybrana za mało, jedna noga, ale za mało. wkłada. Wydaje mi się, że zmęczenie robi swoje. Ciężko jest podnieść nogę rywala, zobacz. Kasjan już opuścił ręce całkowicie. Czy panowie chcą iść na wymianę? No, kolejne kopnięcie, kolejne. Tu już te ciosy jakby nie miały takiej siły, ale nie wiadomo co się wydarzy. Kolano. Obydwaj są zmęczeni. Wydaje mi się, czuć świeższy Kasjan tutaj. Spycha i proszę, Zdecydowanie bardziej kolejnie aktywny w kopnięcia, ostatniej fazie proszę, walki. miesza tutaj. To są Piotr co prawda musi uważać, pojedyncze jest po prostu, ciosy, nie ma ale gdzie cały czas uciekać. Kasjan napiera, cały czas. To on teraz kontroluje ten oktagon, spycha Piotra cały czas. Proszę, podcięcia, kopnięcia, uderzenia. Cały czas, kolano. Nogi Piotra na pewno odczuwają przyjęte kopnięcia. Tutaj lekki hak ze strony Za dużo się Kasjana. Piotr obraca teraz plecami cały czas. Tak. Przy tych atakach musi uważać naprawdę, Trochę ja wiem, unika że walki, tak to zmęczenie. może być też punktowane przez sędziów. Kolejny high kick. Mimo że na rękawicy to jest bardziej aktywny Kasjan w tym momencie. Piotr się wycofuje zdecydowanie. Tak. Są wyprowadzone kontry, ale jest ich mniej niż na początku walki. 20 sekund do końca. Musi przyspieszyć zarówno jeden, jak i drugi, żeby zaznaczyć końcówkę. Proszę O! i kolejny, I tu proszę. wydaje mi się, że te kopnięcia mogą zdecydować o losie walki. No ale teraz Piotr Ten cios doszedł, ale chyba już nie był na tyle mocny, żeby tutaj spowodować. musi uważać. Tak jest. I mamy koniec trzeciej rundy. Ale piękny pojedynek, Pięknie. cały pojedynek w stójce, naprawdę nam tutaj Duży panowie szacunek przywalczyli. względem siebie obydwu zawodników. Tak jest. Piotr chyba bardziej zmęczony Wydaje mi przy się, że tak. końcówce. Zobaczmy powtórkę. No tutaj te wymiany. Tak, ale Niekończące się te wymiany. high kicki ze strony Kasjana, proszę, Rozkopywane nogi proszę. tutaj. Tak, właśnie. cały czas. Piotr już oddawał chyba ze zmęczenia te plecy tak naprawdę. Szkoda, że Kasjan nie połączył tego w jakąś serię, tak? Tylko to były wszystko gdzieś tam pojedyncze ciosy, pojedyncze kopnięcia. Może gdyby to gdzieś skleił w jakąś serię. Mogłoby zaskoczyć Tak przeciwnika. jest, mogłoby wejść, złapałoby gdzieś tam Piotra. Zobaczymy, czekamy na decyzję. Ale bardzo ładna walka, zarówno ze strony Piotra, jak i ze strony Kasjana. Do werdyktu. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Kasjan Wojtaszek!